Get ekki beðið þegar þú hittir ömmu ástu. Ég finndi þau sem búin að saman í 5 mánuði og ég ekki ennþá búin að hitta ömmu þína. Já, hún er eftir að elska eins og allir. Elsku stelpan, hans ég sérði og þú hlýtur að vera Sindri, elsku drengurinn, velkomin í fjölskyldina. Það má ég nú ekki bjóða ykkur smá köku sem ég var að baka í gær. Í guðana bænum fáið ykkur, það ekki sjón að sjá ykkur. Ég elska þessa köku. Nei, takk alveg ómögulega, ég var að borða hádegismat, ég alveg pakkaður. Ég nú ekki smakka samt. Nei, það ég... Ég leika svo lítið fyrir sætindi. Ekki eina. Veistu, nei, takk alveg ómögulega, ég... Kannski seinna. Amma, má ég fyrir að klósti þér? Já, ástin mín, elskan mín, fór það nú væri. Þú veist nú vel hvað það er. Mikið enn gaman að sjá okkur, elsku. Það er allir sér á þér tipið! Helvítið sæningin þinn! Býttu það? Finnst þér fyndið að niður og lægja mig frammi fyrir barnabarni mínu? Veistu hvað ég óskupan með? Hvað ég óskupan? Þú veistu vel hvað ég á við. Þetta var ekkit illa meint, ég bara hef með svo litla lista. Ef ég býð þér smákökur, þá færðu þér fokking smákökur! Veistu hvað, gömdi? Fáðu þér fokking smákökur! Ástin mín. Æja, fáðu þér nú meiri kökur í guðanum bænum. Þú ert ekkert nema skinn og bein. Kannski eina í viðbót. Sindri, þið vissum að vilja ekki fá þér. Ylfa mín, hann þarf ekki að fá sér frekar en hann vill. Æ, ég var nú reyndar. Myndu nú alveg þykja hennar smákökur, sko? Nú, viltu núna allt í einu smákökur núna? Nei, elsku kallinn. Varst að pissa á þig, Sindri minn. Æ, æ. Ha? Þetta var nú reynda kaffið sem að... Þú meinar kaffið sem þú drakkst eftir hádegismatinn þinn. Þú bara gast ekki haldið í inni. Þú bara pissaðir á því, eins og smába. En það ekki rétt, Sindri minn? Jú, ég pissaði á mig. Þú ert pissudúka. Er það ekki rétt? Þú ert pissudúka. Jú, ég er pissudúka. Ég er pissudúka. Hvað, pissaðu bara á þig heim í ömmu ást? Elskan, ég pissaði ekkert á mig heim í ömmu þinni. Amma þinn, hún er eitthvað Pissdunga. Amma hvað? Amma þinn er bara fín. Ég er pissudunga.